Евразия күсмә халыктар цивилизациясы музейының визит үҙәге июльдә асыла, уның майданы 600 квадрат метр. Шишмә районында барган күләмле төҙөлөш тураһында интервью тапшырыуында һөйләшәбез. Һаумыһығыҙ, студияла Лилия Максутова һәм бөгөнгө ҡунағыбыҙ Башҡортостан күсемһеҙ мәҙәни мираҫ объекттарын һаҡлау һәм файҙаланыу буйынса ғилми етештереү үҙәге директоры Данир Ғайнуллин. Һаумыһығыҙ, Данир Әхмәҙиевич. Һаумыһығыҙ. Әлеге мәлдә музейдің ниндәй этаптары бара, төҙөлөш нисек бара? Төҙөлөш аҙағына табан етеп килә, сөнки бөтә төҙөлөш эштәре тамамланды. Музейдің эсендә әле бидәү эштәре алып барыла, һәм тышта ландшафт дизайны, ландшафт эштәре алып барыла. Онда төрлө бордюрҙар һалына, үләндәр сәселә, һәм инде оҙаҡламай беҙ музейдің эсендәге экспозицияны эшләүгә лә, монтажлауға ла күсәсәкбеҙ. Һәм визит үҙәк июльдә асыла, визит үҙәктә әлеге мәлдә ниндәй эштәр башҡарыла һәм ғөмүмән килгән туристар ул үҙәктә нимә менән таныша ала? Бик ҡыҙыҡлы буласаҡ, сөнки архитектура яғынан ул шундай хәҙерге заман донъя архитектура тенденцияны ҡаратып, урынды ландшафтты боҙмайынса, ошо ландшафтҡа яраҡлаштырылып эшләнгән стилдә ҙур бина, 600 квадрат метр тип әйттек бит инде, ике өлөштән тора, бер өлөшө уның экспозиция яғында була, унда 50 урынлык конференц залы бар, һәм ресепшн, һәм ошо урта быуаттарға алтын урта ваҡытына ҡараған экспозиция була. Ә инде икенсе яғында уның туристар өсөн уңайлыҡтар булдырылған, унда кафе, бәҙрәфтәр, һәм балалар өсөн майҙансыҡ, һәм бөтә нейҙәре булған. Шул өлөштә нейҙән визит үҙәктән күтәрелеп 600-700 метрлык ҙур һуҡмаҡ буйлап, ағастан эшләнгән һуҡмаҡ буйлап, нейгә тиклем Турахан кешенән тиклем менеп, уны төрлө яҡтан ҡарау мөмкинлеге буласаҡ. Тимәк, йәй көнө туристар ошо яңы объект менән таныша ала. Алла бирһә. Һәм был туризмды үҫтереүгә лә үҙ өлөшөн индерә, шулай бит? Был һис шикһеҙ туризмды үҫтереүгә, тыуған ерҙең тарихын өйрәнеүгә лә ҙур өлөш индерәсәк, сөнки элек-электән Турахан кәшәнәһе ул туристар өсөн бик ҡыҙыҡлы урын, хатта төҙөлөш барған ваҡытта ла көндә автобустар килә, көндә унда туристар килеп ҡарайҙар, сөнки был 14-нсе быуатта төҙөлгән Башҡортостан территорияһындағы иң боронғо архитектура ҡомартҡыһы. Евразия күсмә халыҡтар цивилизацияһы музейы ҡасан төҙөлөп бөтәсәк тулыһынса һәм уның Башҡортостанда төҙөлөү ниндәй әһәмиәткә эйә? Мына ошо визит үҙәкте төҙөп бөткәндән һуң, тағы ла 5 йыл эсендә беҙ ҙур музей төҙөүгә тотонасаҡбыҙ. Әле уның проект эшләүҙәре бара. Ул 18-20 мең квадрат метр майҙанды биләйәсәк һәм ҙур шундай мәҙәни музей комплексы буласаҡ. Беҙҙең республика етәксеһе Радиф Фарит улы Хәбировтың фекере буйынса, был ысынлап беҙҙең тарихты ысын итеп, матур итеп асылып биргән, шундай замана технологиялар менән яһазландырылған, яңы технологиялар менән эшләнгән яҡшы музей буласаҡ. Онда шулай уҡ конференц залдары, төрлө лабораториялар, фәнни үҙәктәре, студенттарға уҡырға мөмкинлек булған төрлө яҡлы шундай ҙур комплекс була. Бында хатта ҙур амфитеатрлар буласаҡ, төрлө саралар үткәрергә. Беҙҙең күҙаллау булса, ул мына заманаға талаптарына яуап биргән, ысын бәғәләһендәге донъя кимәленә яуап биргән музей буласаҡ. Туристар киләме, йөрөймө халыҡ ғөмүмән? Ғөмүмән әле төҙөлөш ваҡытында уҡ йөрөй, ә мына визит үҙәкте төҙөп бөткәс, унда тағы ла күберәк булыр тием. Халыҡ, сөнки уңайлы автотуҡталыш, уңайлы кафе, уңайлы экспозиция, шул уҡ Турахан кәшәнәһе менергә уңайлы һуҡмаҡтар булдырыла. Ғөмүмән архитектура яғынан да, хатта ҡыҙыҡһыныу яғынан да, ҡыҙыҡһыныу тыуҙырырлык итеп эшләргә тырыштыҡ. Ул хатта Рәсәйҙәге бер ниндәй музейға ла оҡшамаған. Бер ниндәй музейға ла оҡшамаған һәм үҙенсәлекле архитектурала бик ҡыҙыҡлы бина. Һәм билдәле булыуынса комплекс Шишмә районында төҙөлә бит инде, һәм унда халыҡ кәсептәре өлгөләрен дә күрергә булалыр, шулай бит? Эйе, бына Шишмә районы администрацияһы, ундағы кәсепселәр бик әүҙем ҡатнашып киттеләр. Улар да бына ошо визит үҙәк асылыуға үҙҙәрендә төрлө һөнәрҙәрҙе үҙләштереп, төрлө нейҙәр, сувенирҙар эшләп, шунда ла һатыуға сығарға уйлайҙар. Унда визит үҙәктең бер өлөшөндә сувенирҙар һатыу үҙәге лә буласаҡ. Тимәк, оҫталарҙың ҡул эштәре лә туристар өсөн тәҡдим ителәсәк. Эйе, һис шикһеҙ. Һәм әле төҙөлгән яңы объект бер нисә тарихи объектты берләштерә, уларҙы тәртипкә килтереү, төҙөкләндереү буйынса ниндәй эштәр алып барыла?
Уларды төзекләндерү буенча зур эшләр алып барыла. Буга тиклем без 2 ел буена Турахан Кәшәнә һәргәһендәге урындагы каберлектәрне кадып, онда кемдер күмелгән, ниндәй вакыттагы антрополог яктан кемдер булганын асыкланык. Хәзер инде уларды белгәндән соң без быел Турахан Кәшәнәһендә реставрацион эшләр алып барасакбыз, чөнки уңа адакы реставрация эшләре 70нче елларда эшләнгән булган һәм бу тарихи кумарткага зур игътибар кирәк. Уның кайбер yerdə ташлары коелып бара, кайбер yerdə реставратордан кул кирәк. Менә шул эшләрне быел ошо музейда асыл алдыннан башкарасакбыз. Инде икенче этап итеп Шишмә районында урнашкан икенче Хөсәйнбек Кәшәнәһен унда ла реставрацион эшләрен без планлаштырабыз. Уны ла тәртипкә китерү күзаллана. Гомумән Алтын Урда усырына караган, багышланган музейның Башкортстанда төзелүе нинди әһәмияткә ия Башкортстан безнең төбәк өчен? Бик зур әһәмияткә ия, чөнки бүгенге көндә безнең республикала менә бөтә тарихты күрсәткән ундай зур музей юк. Милли музейның үз концепциясе, инде без бундагы нидә музейда уны Бакыр Буаттан алып, хәтта бүгенге көн тарихына тиклем бәйләргә тырышсакбыз. Чөнки менә ошо бөтә вакыт эчендә ысындыла Урта Буаттарда менә киләсәк Башкортстанның нигезе халынган, ошо республикада нигезе халынган һәм бик бай тарих. Менә бөтә шул экспонаттарны бер урынга туплап, уларны аңлатып, уларны замана талапларына ярашлы итеп, яңа методикалар белән нигә туристларга килгән кешеләргә күрсәтү мөмкинчелеге буласак. Бакыр Буаттан алып, унда экспонаттар тупланасак динегез, гомумән экспонаттарга килгәндә улар ниндәй буласак, улар бездә бармы, әллә уларны туплау буенча ниндәйдер эш оештырыласакмы? Беренчедән, безнең археологлар калган, тарихчылар яган бик күп экспонаттар бар, улар да шул музейда күрсәтеләсәк. Инде ниндәйдерләр эшләй алмаганын ул без хәзерге вакытта һәйбәт шундай мастерстволар бар, уларның копияларын эшләтеп, 3D копияларын эшләтеп, тагыла шул музейда куясакбыз. Оригиналдарын күрсәтүгә мөмкинчелек булмаган нәмәләрдә без уларның төп копияларын эшләү мөмкинчелеге бүген көндә бар. Демәк, шундай бай, зур күләмле музей буласак, һәм уны гомумән тулыһынча төзеп бетү касанга билдәләнгән? Безнең күзаллау булса, ул тагыла зур музейда эшләп бетү тагыла бер 5 ел тирәһе вакыт аласак, чөнки уның проектлыгыннан бинаһын төзер кирәк, уның экспозициясын йөр кирәк, уны эшләп бетү ниләр бар. Шул 5 ел эчендә инде без зур күләмле экспонаттарны йыеп, уларны тәртипкә килтереп, уларның экспозициясының моделен эшләргә тиешбез. Бuna Евразия күсмә халыктар цивилизациясе музее гомумән башка илдәрдә бармы, башка төбәктәрдә һәм нинди мәгълүматларга таянып ошо зур күләмле эштә алып барасыз? Бундай музейдар бүтән ерләрдә бар, ләкин улар бик бәләкәй һәм бик күләме янында әдгән әйтеп эшләнгән, чөнки бундай музей Калмыкияда бар, Кыргызстанда бар, ләкин уларның квадратураһы биналары зур түгел. Монголияда бар, Кытайда бар. Безнең музей ул иң зуры буласак, һәм ошо Евразия халыкларына арналган иң зур күләмле музей булырга тиеш. Һәм Башкортстанда башкорт одын гомерлеге һәм мәктәп укучылары өчен төрле проекттар эшләп килә. Уларны үзегезнең комплекска ялып итү каралганмы? Каралган. Беренчедән, әле үк менә визит үтәк төзелгәндән соң ук ошо ул яшьтәгеләрдә, мәктәп укучыларына бик күпләп туристлар килер дибез, чөнки ул зур кызыксындыру тудыра. Шулай ук музейда без тагыла студентлар өчен, укучылар өчен кызыклы итеп эшләргә уйлыйбыз, чөнки уның фәнни лабораториялары бар. Бүгенге көне без яшь археологлар менән, мәктәптә укыган археологлар менән, студент булган университеттагы археологлар белән бергәләшеп кадулар үткәрәбез. Шул ук ботаниклар менән, биология кафедралары студентлары менән унда дала үләннәрен, дала экологиясын нитү буенча, йыю буенча, уларны яньләндерү буенча эшләр алып барабыз. Бу музей үзенең секторында бик күп фәнни күләмле төрле ниләрне берләштерә, гыйльми яктарды берләштерә һәм бунда бик күп кешеләр катнаша. Безнең бу эштә мөһим дип уйлыйм, чөнки күбрәк яшьләрне
студентларны, буласак галимнәрне шунда ялеп итсәк, ошо проектта эшләгәндә киләсәктә үзебезгә яхшы кадрлар киләсәк һәм без аларны тәрбияләй аласакбыз. Һәм был музейды төзү ул шуны зур күләмле эш, тарихи яктан сынбарлыкты дөрес сагылдыру да кирәк. Бу эшсе төркемгә кемдәр ялеп ителгән? Эшсе төркемдә иң беренче республикабызның акча археологлары, тарихчылары, этнографтары ялеп ителгән. Шулай ук без сит илләрдәге, Россиядәге күп кенә галимнәр белән бергә эшләйбез, чөнки Мәскәү, Петербург университетларының, фәнни үзәкләренең, археология институтларының нәйләре белән галимнәр белән бергә эшләйбез. Шулай ук Казакстан, Кыргызстан, Үзбәкстан, Азербайҗан, Кытай галимнәре белән бергә эшләйбез. Демәк, халыкара кимәлдәге шундай зур комплекс буласак. Шундай зур комплекс буласак, халыкара кимәлдәге һәм иң мөһиме, менә бөтә сит илдәге безнең коллегаларыбыз галимнәрдә был эшкә бергәләп тотынырга теләктәре бар һәм без менә яңа Үзбәкстанда булдык. Онда Үзбәкстанның милли музее менән археология институты менән килешүләр төзедек һәм улар да безнең эшкә катнашалар. Демәк, быел яй безнең туристлар, сит илдән килгән туристлар шундай күләмле комплекстың бер өлеше визит үзәге менән танышу мөмкинлегенә ия. Визит үзәге менән танышу мөмкинлеге булсак, күзаллау булса 6 июльдә асу планлаштырылган бит инде. Шул вакытта инде менә безнең әлеге төзелеп яткан визит үзәк үзенең экспозициясеннән, бай кафелары экспозициясе менән, үзенең матур хукмактары менән, матур күренешләре менән туристларны кабул итәргә әзер булырга тиеш. Һәм был гомумән Шишмә районында туризмды үстерүгә лә ул өлешен индерә, шулай бит. Чөнки менә Өфө тирәһендә һәм Өфө эргәһендәге районнарда ошондай туристик объектларда эшләү бик мөһим, чөнки Өфө каласына бик күп туристлар килә. Монда зур аэропортыбыз бар, шундый транспорт үзәге битендә һәм менә ошо Өфө тирәләй ошондай инфраструктураны үстерү ул республикаларга туризмды үстерүдә һәм зур өлеш индерә. Шигеҙ уңыштар теләйбеҙ. Әңгәмә өсөн рәхмәт һеҙгә. Хөрмәтле тамашасылар, бөгөн беҙ Евразия күсмә халыҡтар цивилизация музейының визит үҙәге тураһында һөйләштек. Ул 6 июлдә асылыр дип күҙаллана. Иғтибарығыҙ өсөн рәхмәт. Эфирҙа осрашҡанға тиклем.